Talakad tamu pu para king pamupus a panalangin. Pamamasa. Panakit da keya, siniklud la king arapan na, bista man mikakunu la pa ring aliwa. Lepitan na lang Jesus at ngana karela, Ing sablang kayupayan karing banua at keti king yatu mibie kanaku. Uli na nita, munta kayu at gawan yu lang alagad ku ring sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. At ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, manggaman king kapupusan ning panaun. Panalangin, itangan pu. Ibpa ming atsu banua, mananu na sang ikaming migunam king kamatayan at pamanyubli nang mebie Jesus, migapnuan kami king kapanayan at tula ning keyang bie. Matibe manalig king keyang pamanatili busal mi, at king keyang upayang tagkil kekami, turu kekami, manulu kekami, mamatawad kekami, ampong misan metung kekami, mananu na sang mikasikanan kami, at upayang miyatad king keyang lugud ampong kapayapan karing sablang taung akakatagpu at akayabe mi. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus a kekaming Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Kabang ing bangke ku keti ya marurunut, ing kaladua ku naman sa kapurian keka ya manirug, king paraiso kambe mu, manatili ya sang lubus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Magsadya tana pu para king banal a misa. Mayap a bengi pu. Iyabe tala pu kareng kekatang panalangin deng makatuking intentions, lalung-lalu na pu reng familyas a tinanggap kareng larawan na ning istasyun keti king Barangay Lagundi. Mrs. Baby Soto and family, Mr. and Mrs. Noli Legaspi and family, Mr. and Mrs. Ray Canlas and family, Mr. and Mrs. Edwin Basco and family, Mr. and Mrs. Abe Velasquez and family, the late Brother Charles Henry Spiritu, Mr. and Mrs. Nestor Timbang and family, Mr. and Mrs. Arnold Villafuerte and family, Mr. and Mrs. Jesus Villanueva and family, Mr. and Mrs. Nestor Miranda and family, Sister Mila Nagit, Sister Beth Lising, Mr. and Mrs. Leo Cortez and family, Mr. and Mrs. Elmer Maniago and family, at king pamilya nang Mrs. Marilu Salvador and family. At iyabe taya rin pu king safety travel i Princess Pilaw Mendoza. Talakad ta pu at ikanta taya pu ing dalit a pamuklat. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Dios, tutu na katang kaluguran, binie ne ing bugtung nang Anak para king kekatang kaligtasan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Manalangin tamu bang ing Ginu ikatula na ing kekatang dapat sakripisyu, ing kekatang malugud pamanukit king kagulutan ning kayang Anak, king dalan na ning krus. Ing panabili na kekatamu, ding tutung malugud king Dios at malugud karing kaparad nang tau, tutu lang malugud at masese king karelang sarili. Kapatad, umpisan taya ing Santa Misa king kapakumbaban a pusu. Aminan tala ring agawa tang pamikasala, at bilang metung a balayan a liguran ning Ginu, mawad tamu king kayang pakalulu at sikanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at king aliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu. King pangapatawad ning kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mapamakalulu, katmuan mu sa ring pusu mi king lugud mu, at papanatilian mu keng tapat king mayap nang balitang Kristo. Pagkalub mu sa kekami ing grasyang talakad babo ning makatau ming kaynan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Hosea. Magbalik na kayu king Ginung kekayung Dios, o memalen ning Israel, ing kekong kasalanan ya ing pepasari king kekayung pangabagsak. Mibalik na kayu king Ginu, at sabian ye keya iting panalangin. Patawaran mu sana ing sabla ming kasalanan. Tanggap mu sana ing panalangin mi at samban da ka, antimo ing pengaku mi, e na ke bitasang aligtas ning Asira. At e ra ka adispensa ding kabayung pangagera, kapilan man e mi na sabian pa karing idolo, ikayu ring kekaming Dios, o Ginu, ika ing pepakit lunus karetang ala nang bitasang alapitan. Nganang sasabi ning Ginu, ibalik ku la kaku ring taung pinili ku. Luguran ku la king mebilug kung pusu, uling e na ku man karela. Karing memalen ning Israel, mengari kung uran king malanging gabun. Mamulaklak lang anti ring sampaga, maging matatag la yamut anti ring dutung ning Lebanon, manggala at lumabung at maging malagu lang anti ring dutung o alibu maging mabanglu la. Antimo ring dutung a sendro ning Lebanon. Minsan pa mibie-bie la lalam ning kakung lingap. Mananaman lang trigu at maging mabunga lang kalupa ra ding mulahan ubas. Mibantug lang anti ing alak ning Lebanon. E na na la kailangan ning Israel ding idulu. Pakibatan ku la ring panalangin da at ingatan ku la. Mangari kung dutung a malabung karela. Asalilung da king kapamilatan ku, mamunga la. Mananu na sanang atalastas da ring biasa ing misulat kaniting libru, at isikap da karing pusu ra, mabilug la ring paralan na ning Ginu. At ding matulid a tau, tutukyan da la king pamibie-bie ra, dapot mangataid la at mangasakab kareti ring palpikasala ra. Iti ya ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu, paganakan na ing makiramdam ta sa karing babala ning Dios. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. Ing metung a siwalang e ku sadyang daramdaman, ngana kanaku, mengamanu, aku ing milako king pupusanan mung mabayat. Kildas ku la ring batung lariu a kekang pupusanan. Pakibat. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. King oras ning kaligaligan, kanaku dinalung ka at linigtas da ka. Makasalikut ku king duldul, kanitang pekibatan da ka at penyubukan da, kanyang atyu ka karing batis ning Meriba. Makiramdam ka balen ku, kening kakung babala, o Israel, sana kaku makiramdam ka. Pakibat. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. E ka mikakaaliwang dios subali kanaku, e mesasamba ning dios-diosan da ring dayuan a tau. Aku ing Ginu a kekang Dios, a midala keti keka ibat Ehipto. Pakibat. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. Sana ing balen ku makiramdam ya kanaku, sana ing Israel mamintu ya kanaku, dapot ing Israel pakanan ke king pamasanting diling trigu, at pakakabsian ke king pulut panilan. Pakibat. Aku ing Ginu a kekang Dios, pakiramdaman mu ing siwala ku. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Ding amanu mu, o Ginu, espiritu la at bie, at ilu keka ring amanung babie-bie alang angga. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. King panaun a ita, linapit ya kang Jesus ing metung a eskriba at kitnan ne, "Sanu ing pekamaragul diling kautusan?" Mekibat ya i Jesus, "Iti ya ing pekamaragul diling kautusan: Pakiramdam ka, Israel, ing Ginung kekatang Dios, ya mung bukud Ginu. Luguran me ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, king mabilug mung kaladua, king mabilug mung kaisipan, at king mabilug mung sikanan. Ini ing kadua: luguran me ing kapara mung tau, antimo ing kekang sarili. Alang aliwang kautusan a migit pa kareti." Ngana ning eskriba, "Tinud ka, Maestro, tutu ing sinabi mu. Metung ya mu ing Dios at ala nang aliwa pa sabali kaya. At ing lulugud keya king mabilug nang pusu, mabilug nang pamisip, mabilug nang sikanan, at lulugud king kalupa nang tau antimo ing lugud na king kayang sarili, maigit yang maulaga kesa ketang sablang ain a durulukan at aliwa pang ain." Apansinan nang Jesus king biasa yang makibat iting lalaki, inya sinabi na kaya, "Malapit na kang mabilang karing pag-arian na ning Dios." At kaybat na nita, ala nang mengangas pang mengutang kang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Pasalamatan taya ing pamilyang Salvador keng peparam na kekatamung lugar ne, Sister Lou and family. Dakal pung salamat kaniting venue na ning katataulian a kapagmasusyan ing Santa Misa kaybat ning katlung Domingo ning kekatang pamag-istasyun. Atyu tana pu keng katlung Biyernes. At apansinan ku, babayat, babayat ing pamag-istasyun king krus kasi lilisangan, matindi ing pali ngeni. Nya mas matindi ing sakripisyu. At kabang titindi kanu ing kasakitan at sakripisyu, mas darakal ing grasyang tatanggapan tamu. Amen? Nya itamung masikan manalangin kaniting oras a iti, pangadi taya ing kekatang parokya, ding tau keng parokya nang Santa Monica. At ngeni, ngeni bibisitan tamung Barangay Lagundi. Ing bendisyun pamanantabe pa ning Dios mantabe sa karing tau keti. Dimdam taya pu ining mebasang ebanghelyo ngeni. Kabang daramdaman ke, sabian ku ke sarili ku, kasuelu tamu? Kasuelu tamu, binye na ning Apung Ginu ditak la mung batas ding kailangan tukyan. Kasi ing konteksto na nini, ding kasabi na ring Hudyo, atin la pung 613 batas, 613 laws na aldo-aldo kailangan dang tukyan ning Hudyo. Nya, king keraklan da ring karelang batas, kitang da king Ginu, sanu ing pekaimportante, mabayat at maragul dili kareting batas a reti? Nanu ing pekibat na ning Apung Ginu? Pilan la ring sinabi na? Adwa, sikan da. Katanda ra, katandanan da la, adwa. Actually, atlu la. Ing sinabi na ning Apung Ginu, atlu la. Ngana, luguran me ing kekang Dios king mabilug mung pusu, isip, kaladua at pangatau. Iti ing mumunan dili. Nanu ing kadua? Ulang ya. Luguran me ing kapara mung tau nung makananu, anti nung makananu ming kaluguran ing kekang sarili. Anya itang kadua, ya pin ing pamaglugud king sarili. Kasi yang basis na nitang katlu. E ka makapaglugud karing aliwang tau nung e ka biasang pakitlugud king sarili mu. Amen? Makasalikut ya e. E masyadung alata. Pero nung panigaralan meng ustu ing Banal a Kasulatan, o yan ing puntu na ning Apung Ginu. Bale pu nyang magaral ku seminaryo, mag-react ku ketang kanta nang Whitney Houston. Itang, "I believe the children are our future." Nanu ing title na nita? The Greatest Love of All. At balu yu nung nasabian nang Whitney Houston karin? Learning to love yourself. That ngana is the greatest love of all. Imagine, magaral keng pangapari, nyang miusu ing kantang ita. Kaybat ing tuturu da kekami seminaryo, love God above everything. And then, love your neighbor as you love yourself. Kaybat i Whitney Houston, biglang-bigla sabian na, "Learning to love yourself, that is the greatest love of all." Nyang miusu ing kantang ita, tambing-tambing, mangampanya ku, e kakanta yan. Pero ning kasanting, nyaring karaoke, kakanta riyang kakanta. Angga king metua na ku pu, at meyari kung magpari, kilapan ke ing malalam nang kabaldugan ning kanta. Atin ya palang tutung mensahe kekatamu. At aning kaulagang kaulaga ing kayang mensahe. Nung sinake na kung eroplano, ing kapitan ampo reng stewardess, dinan da kang warning bayu ya mag-umpisa, bayu isula pu ing eroplano. In case of emergency, ngana. Ating manakbag oxygen, nganang makanyan. Nung atin kang kayabe anak o matua, anak o matua, nanu ing sabian na ning stewardess? Muna meng dinan oxygen ing sarili mu. Muna meng dinan oxygen ing sarili mu, bayu ining anak o ining matua. Aku man inyang bubune, aku aintindian ta. Kaybat kitnang ke ning stewardess, baligtad yata, ngaku. Di ba priority yung mga matatanda? Priority yung mga bata? Hindi po, ngana ning stewardess. Kasi kapag iniligtas mo ang sarili mo, mas marami kang maliligtas na iba. Oh, mibuklat ku mata karin. Kung nililigtas mo yung sarili mo, mas marami kang maliligtas na iba. Lalong-lalo na mga bata at matatanda. Ing pamaglugud king sarili, e ne man kaimutan. E ne man pangamakasarili. E ka makapaglugud nung e me kaluguran ing sarili mu. Sabi da ketang matuang kasebian king Latin, deng matuang Romano, paborito da ini. Nemo dat quod non habet, ngara. Ing buri na sabian, you can never give what you do not possess. Anya e mu sasabian, kaluguran me ing Apung Ginu, kaluguran me ing kapara mung tau, nung pabaya ka king sarili mu. E mu sasabian, malugud ka karing anak mu o asawa mu, nung e mu ne man balung sesen ing sarili mu. Pamaglugud king Dios, pamangilala ya pamu king sarili. Amen? Ayan, lesyun ya pung importante kekatayu ini. Alimbawa, king pamikakatawan, kilala ye ing katawan yu? Ing kaya ku ata nang tumua, nanu itang kasabian king Ingles, "Our bodies are taken for granted," ngana. Buri nang sabian, uling atyu ne ken, e mu ne pakibaluan, e mu ne pakialaman, paburen mu ne mu. Atyu ne ken. Alimbawa, nung ding parti na ring kekatang katawan. Isip tamu, alimbawa, ding kekatang balat. Linawe yu no pu ring kekong balat? Mig-research na ko karing kekong balat. Puru la palang busbus den, ne? Ing kekatang balat, ulang lungub ing danum. At nung e mu balung sesen ing pamaglub at pamaglual ning danum, manguku ka, sipun ka, lagnat ka, mikatrangkasu ka, mikapulmun ka. Balat ya pa mu yan. O nanu pa, detang parti na ning kekatang katawan, detang internal organs. E? Potang mabilis neng titibuk ing pusu, nanu buri nang sabian? Aro, matas ka presyun. Aro, mamalita ita. Istung matas ka presyun, nang gawan? Ha? Mangisnawa, magpainawa, minum danum, lukluk, pa-check up. Mamalita ing katawan tamu. Ngeni, nung e me papansinan, mibulang na ka mu kabud. Greatest love of all nga mu. E me liguran ing sarili mu, nya mipaburen la ring anak mu, mipaburen la ring kekang kaluguran. Yan pa mung balat yan, pusu yan, karakal pa. Nandin pu, ne, mag-research ku. The circulatory system ngana. Bale, circulatory system, itang daya tamu, nung kanya dudurut. Dapat pala, maselese ing pamandurut na ning daya. O kailangan kanu mag-vitamins tamu, vitamin B, kailangan mamangan tang gule, uling ustung puru sitsarung bulaklak, mibara la rin, patse mibara la, nang malyari? Stroke king buntuk, heart attack king pusu, bandang tauli, ing bie na dapat misadsad 80 at 90 at dinalan, miras ne mung. Balu yu pu, nandin, mingusumisyun ku. Kasi, kabang dudurut ku king eskwela, pipresyunan de itang anak, high school ya mu, anya linawe king presyun na, 160 over 110. Inyang irapan king anak, "Bakit mataas ang presyon mo? Bakit? Bakit?" "Hindi po ako natutulog ng maaga. Naglalaro po ako ng video game." Kaya nakan, high school. High school. Matas ya presyon. Digestive system, pamamangan. Balu yu ing buri nang sabian ning digestive system? Ay, among, paburen ta na la ring doktor, ila nang bala. May ngamanuan ku e. Deng doktor ilang mikukwalta, ita mu ring mangalulu. O makananu, e ta la balung sesen deng katawan. Ing utak, balu yu nung makananu yang mamandar ing utak? Last 2 days ago, migmisa kung mete, ita rugung mete, matua ne, oneng pabanua, e no kilala deng anak na. Gagaga la ring anak. E na ku balung maku. Potang lumapit ku kaya, "Ninu ika?" ngana kanung mana. Kasakit. Kasi pu, peburen mi yang magdili-dili. Maka-abroad ke ngan, ala yang kasabi, ala yang bisyu. Bandang tauli, kinurul ya ing kayang utak. Nanu ing masanting gawan? Tauli namu, muscle. Muscle. Yaku pu, maiwagan ku kanini ning, balu yu ring muscle tamu? Ustung mag-exercise ka kanu, Alimbawa, magbisikleta ka, o kaya mag-walking ka, o kaya mag-jogging ka, ne? Gustu ku nung mag-exercise ka, 46 hours after, even 46 hours after, ing kanung taba masisilab king katawan. Makanyan ya ka-effective ing exercise. 46 hours kaybat mung mag-exercise, masisilab pa ing cholesterol, ing taba, king daya, king atyan, at king katawan. Nya mag-exercise tamu. Ka-effective pala. Andyang aduang beses ing parminggu mu, effective. Masilab. Ing dapat masilab. O ta balu ke ita, mag-research ku. Mamasa ku. Mag-internet ku, mangutang ku. Bang kanita, abalu ke ing katawan ku. Learning to love yourself. Ot gagawan ku yan? Makaba-kaba ya pa ing dalan. Bang kanita nung mate kung 90 o dinalan a banua, libu-libung misa la pa ring pagmisan ku. Pero nung maranun, ba, pota, anggana lang dinalan a misa, mayari ne, ing misa mayari ne, ume tana king kapayapan. Ing pamaglugud keng sarili, pisikal ya pa mu pu yan. Ing pamaglugud keng sarili, yapin ing pamananggap nung ninu ika. Tanggapan mu nung ninu ika. Kekang sikanan, ing kekang kinan, ing kekang pangatau. Ing ku pung metung kaluguran, minyad yang advice kanaku, "Among," ngana, "bisa kung patilus arung," ngana. Kasi ing arung na, balam kamatis ya, ne pu. Yan ang matsura kanaku, nganang makanyan. Ang panyabyan mung matsura, kabage na ing arung mu. At siya kakit da ka, bisa kung mangan tinapa, ampong pritong daing aku. Bibiruan ke mu pu, ne. E me paparetoke, sayang la ring pera mu. Ibat ning pabulan, ikit ke, peretoke ne. Peretoke ne. At aning kasaya, e ku ne akilala. E ku no aganaka ring tinapa. Uling kaybat na ning aduang bulan, mibalik king kamatis. Gagagaya kanaku, e ka kasi mekiramdam, binye ne keka ning Dios yan, tanggapan me nung ninu ika. Kasakit ning lesyun a ini, ngana, megastus ku pa mung 100,000 bayu ke abalu. Tanggapan me ing kekang kainan. Yaku pu, tinggap ku na, e na ku mitas. Anggana kung six flat. Diyan ding kaklase ku seminaryo, puru la ngan 5'9". Yaku, metung kung kasukat kung boteng pamada, e. Mangarap ku, mangadi ku, pero alang milyari. Inyang miyayari ku magpari, tinggap ku na, titikad na ku mu potang picture taking. Pero learning to love yourself, it begins there. Potang tinggap mu na, na e ka artista. Potang tinggap mu na nung nanu ka, nung ninu ika, pero kaluguran da ka pa. O yan ing panibatan ning tune tula. At ngening Kuaresma, sana deng kekatang sarili, pakit tamu ing tune tang lugud kapamilatan ning pamamatawad. Kadalasan, biasa tang mamatawad karing aliwa, pero ing sarili tamu, e taya patawaran. Ing sarili tamu, kakalingwan tamu, at e taya sosopan, miyayangat ban makapagbayu, ban makapangilag pasibayu king pamikasala. Nya ding aliwa, kikitilan ding bie ra, ding aliwa, magmigti la. Kasi, e ra apatawad ing sarili da. Ngening Kuaresma, nung manyad tang tawad king Apung Ginu, at babie tang tawad karing kaparang tau. Dagdagan taya siguru itang Ibpa mi, anting pamamatawad mi, Ginu, king sarili mi. Karin magumpisa ing kapayapan. Karin magumpisa ing grasya ning kapatawaran. Pangadi tayu pu iting grasyang iti, maging malugud ta sana karing kekatang sarili. Uling ing tutung malugud king sarili na, maging malugud ya karing kaparang tau at king Apung Ginu. Amen. Talakad ta pu ngeni. Kaluguran kung kapatad, ing Dios kaluguran na katamu, akua taya sanang akalat maliparan iting lugud a pikalub na karing kekatang pusu. Abe-abe tang manalangin ngeni, Ginu, dinan mu keng lugud, ba keng tupad karing utus mu. Ulitan taya pu. Ing lugud parating mapibabata at maganaka. E ya mapangalalu o makasarili o mapagmatas. Ding obispos at ding pari, apalaganap de sana king mabilug a yatu ing Santa Iglesia, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng lugud ba keng tupad karing utus mu. Ing lugud e magaspang a ugali, e maimut, e masungit, ding atyu king pamahalan, kapilan man sana e ra tutunggen ing karelang sarili bilang mayupayang ginu, nune anting mapakumbabang talasuyu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng lugud, ba keng tupad karing utus mu. Ing lugud e na pitutulan ing marok a dapat o kamalian ding aliwa, nune ikakatula na ing katutuan. Ding miasawa, galangan de sa at luguran ing metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng lugud, ba keng tupad karing utus mu. Ing lugud e talakasawa, ing sabla paniwalan na, e milalako kapanayan at pibabata na ing sabla. Iti ngan sana atuklasan tala ring mayap dang ugali ring kekatamung parang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng lugud, ba keng tupad karing utus mu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, tatangalan mu kaming mitmung lugud kaniting penandit at sasabian mu kambe ring karelang kapintasan at kasalanan, kaluguran ku la pa rin. Agyamang e re abalung luguran ing metung at metung, antimo nung makananu kung liguran ing kanakung lelangan, maging maragul yang tagumpe. Katman mu sana ring pusu mi king kekang lugud, king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatang daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibpa ming miglalang, panuanan mu sa deting ain a sidya mi ngeni, gawan mung karapat-dapat a daun keka, at manatiling sibul ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu la ding pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Balang banua, babie me kekami iting masayang panaun, a nung nu mi pagsadyan ing pamagmasusi king pamailasa, kamatayan, at pamanyubli nang mebie, kambe ning mibayung pusu at kaisipan. O Ibpa, pagkalub me kekami ing espiritu ning malugud a kagalangan keka, at ning kusang lub a pamanyuyu karing kekaming kaparang tau. Kabang gaganakan mi la ring maulang mepalyari a minye bayung bie kekami kapamilatan nang Kristo, migaganap kilub mi ing larawan ning kekang Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ngeni ing kekang ligaya, kabang ngaming makiabe pupuri at kakanta. Ika pin ing tune banal, Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, bayu yang midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan. Kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne iti at dinuang ne karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, mangan ko kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan ampong pinuri. At dinuang ne iti karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti iko ngan, minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, Ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Potang kakanan ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang kapasyalan, angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya sa ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kayang kamatayan at pamanyubling mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka ing pepalirian mu kaming matampang talakad king arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king mabilug a yatu. Iganap ya sana king lugud. Kambe ning kekaming Santo Papa Francisco, kekaming Obispo Florentino, ampon ding sablang pari, ding sablang tau a malugud susuyu king kekang balayan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie. Lalung-lalu na ding ngening gaganakan mi at lalapit keka king panalangin. Tanggapan mu ngan sana, o Ibpa, king masala mung kakarinan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, Indu mi ngan, kambe nang San Jose, ing tapat at malugud nang esposo, kayabe da ring apostol, kayabe nang Santa Monica, ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ginu, dinan mu king ganap a lugud at pakamal karing kekeng pusu, kabang ngaming keka manalangin. Ikabus mu ke ngan, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king pamanalipan, mubunga ring kekeng kasalanan, miligtas keng alang kasasagkulan king sablang ligalig. Kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang pasibayung Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding agawa ming kasalanan, nune ing kekang pansinan ing kekaming kasalpantayanan at malala malugud keka. Pamayapan mu kami ngan at pisan metungan agpang king kekang kaburian, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe sa kawilan man kekayu ngan. Malugud tang idake ing tanda ning kapayapan. Kapayapan. Kapatad, busal tang ing Ginu tang Jesucristo, ing kekatang malugud at mapamatawad a Dios. Kapalad da ring mayaus kaniting banal a yapunan. Mayap. O katawan at daya nang Kristo, sadsad mu ke ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, katmuan mu kami king sikanan ning kekang lugud. Kabang makiagum kami kaniting banal a Eukaristia, abalu mi sanang lubus ing pangakabus a kekaming tinggap. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Duko kayu pu, manyad tang susing bendisyun. Malugud a Dios, ikami ngang tutuki king kagulutan ning kekang Anak, katmuan mu sanang lugud ding kekaming pusu, ban asalamin mi ya ing grasya ning kekang kaligtasan. Iti aduan mi king uli nang Kristong Ginu mi. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Adaun ta ning Santa Misa, sundu tayang susayuan ning Dios king aldo-aldo tang pamibie-bie. Salamat king Dios. Mayap a bengi pung pasibayu.